assez. Sur l'amant et sur la maîtresse, l'aube épanche un jour enchanté. Ils est ensemble à leur ivresse, le seuil d'or d'une éternité. Et le premier frisson des brises, baisant leur front silencieux, emporte leurs âmes surprises d'une aile égale vers les cieux. Plus haut que le vol des colombes et le dernier parfum des fleurs, il passe au-dessus des tombes, sans entendre couler les pleurs. Pasteur du blanc troupeau des rêves, une étoile, aussi en vainqueur, a guidé leurs pas sur les grèves, un Dieu jeune est né dans leur cœur. L'encens, la cyname et la myrrhe brûlent dans leur souffle mêlé, les cœurs des anges les admirent, sur le seuil des Édens voilés. Sous le vent des harpes sacrées, frémissant des mêmes accords, comme sous des mains inspirées, leurs âmes vibrent dans leur corps. L'extase a figé les paroles, sur leurs lèvres souffle éteint, comme la rosée aux corolles, le premier frisson du matin. D'un baiser leur chair est liée, d'un serment leur être est uni, et leur âme multipliée, partout confine à l'infini. Parfums errants, nuit solennelle, hymne où l'esprit bercé s'endort, les pures étoiles fraternelles. Ah, le beau chemin vers la mort. Sous leurs pas la nuit est ouverte, l'astre le séchoir son flambeau. L'amant fuit la route déserte, la maîtresse gît au tombeau. Au soleil d'or sitôt fermé, aux fleurs mortes, immortelle fleur, tu reposes, ma bien-aimée. Des deux, ton sort est le meilleur. Ayant clos tes yeux et ta bouche, que me font l'air et le soleil. À ceux qui nient la même couche, Dieu devrait le même sommeil. Le rayonnement discret de la lampe baissée, douce plainte du lin par l'aiguille mordue, chant léger qui tout fait sur sa lèvre pressée, le baiser toujours pris et toujours défendu. Vieux livre interrompu de lentes causeries, silence qu'emplissait de longs enchantements, parfum toujours en fleurs des roses défleuries, calme des soirs passés près des tisons fumants. Je baise en pleurant l'aile dont tu m'effleures, souvenir éternel, regret inconsolé. L'amour qui fut ma vie et qui t'est envolé. Charme de tous les lieux et de toutes les heures. L'air du soir emportait sous les feuillages sombres, comme un parfum du ciel, l'âme des voluptés. Les rêves se levaient partout avec les ombres. Celle qui fut mon cœur était à m'écouter. Nous suivions le grand bois, parmi l'herbe mouillée, l'air au front, l'œil au ciel, la bruyère aux genoux. Et comme elle sortait, blanche, de la feuillée, une source se prit à gémir près de nous. Ce sanglot sans pitié, poursuivant mon oreille, s'enfuit jusqu'à mon cœur joyeux et l'affligea. La santé fleurissait, sa beauté sans pareille, et je cherchais pourquoi l'onde pleurait déjà.
sur le lac où j'ai vu passer les cygnes blancs. Un rêve flotte et suit leur lumineux cortège. Je vois l'ange endormi, l'enfant au corps de neige, qui soulève vers moi ses bras nus et tremblants, ses bras pareils aux coudes harmonieux des cygnes. Et, quand le flot s'enfuit, leurs gestes nonchalants, comme pour un adieu, triste, me font des signes. Dans le cœur fraternel des célestes oiseaux, qui cherchent sous l'azur la chair ensevelie, a-t-elle retrouvé le bouquet d'Ophélie, la pâle fleur d'amour qui croît au fond des eaux? Quand la fraîcheur du vol des cygnes les effleure, son haleine frissonne au cime des roseaux et me trouble en passant, comme une voix qui pleure. Sur le lac où j'ai vu descendre le soleil, un rêve flotte et suit la vision première. Je revois mon amour couché dans la lumière, comme un lit abattu que teint un sang vermeil. Et le flot, aux rougeurs dont le couchant l'irise, palpite sur la grève, incessant et pareil, à la lèvre qu'emporte un baiser qui la brise. Les baisers ont passé, rapides et brûlants. Sur ma lèvre jadis son âme s'est posée, et j'ai senti saigner, toujours inépuisé, sous l'implacable fer de mes souvenirs lents, ma dernière douleur et mon amour première. Près du lac où j'ai vu passer les cygnes blancs, près du lac où j'ai vu descendre la lumière. Très pâle et le front ceint de Marguerite, ses grands yeux levés qui, somnolents, semblaient lire au ciel les choses écrites. Elle s'en allait, rêveuse, à pas lents, si pâle et le front ceint de Marguerite, très douce et ne parlant plus à la terre, qu'avec son sourire et comme tout bas, elle allait cueillant la fleur solitaire qu'un rêve faisait naître sous ses pas, si douce et ne parlant plus à la terre. Très frêle et pareil au roseau qui penche, un fin visible inclinait son front. Va, repose en paix, ma colombe blanche, toi que plus jamais mes yeux ne verront, si frêle et pareil au roseau qui penche.